Roimh a thosaím, an cotton aon duine anseo toitíní? Cotton aon duine toitíní anseo? Ní cotton aon duine. Tá sibh ag iarraidh cur isteach ar mo jokes. Bhuel, bhí slí iontach ag mo sheanathair chun stop a chur le caitheamh toitíní. Bhí fadhb aige, ach bhí slí iontach aige chun stop a chur le caitheamh toitíní. Fuair sé bás. Ní chaitheann sé toitíní anois, so bíonn sé. Bain triail as. Anois, tá mé, rinne mé iarracht chun a bheith gléasta suas i gcomhair anocht. Go maith i gcomhair sin, saghas beagán patronising. Rinne mé iarracht a bheith gléasta suas. Ach is é seo stíl a bhfuil ag múinteoirí tíreolaíochta. Chun an fhírinne a rá, tá sé, tá mé as cleachtadh ar mo chuid Gaeilge, tá mé anseo chun mo Ghaeilge a feabhsú, so tá brón orm ach tá mé chun roinnt botúnachas a dhéanamh anocht. Mar shampla, tá mé chun an focal botúnachas a úsáid. Anois, roimh a thosaím, ba mhaith liom cúpla ceisteanna a chur chun fáil amach cén saghas daoine a bhfuil anseo. So, Cén dath is fearr leat? Just ceisteanna. Cén dath is fearr leat? Aon dath. Aon dath. Gorm. Gorm! Yes! Dath is fearr leat, gorm. Fáil amach cén saghas daoine a bhfuil san seomra. Bean anseo, an taitníonn tae nó coffee leat? Tae. Tae. An deoch a taitníonn leis an bean seo, gorm an dath is fearr leis an bean seo. Fear anseo leis an scéal iontach. Cad a bhí an clár teilifís deireanach a chonaic tú? True Detective. True Detective, an clár teilifís deireanach. Tae, tae an deoch a taitníonn leis an bhean seo. Gorm an dath. Agus fear anseo leis an jaicéad. Cad iad na details i gcomhair do cuntas banc? Níl cuntas banc agat. Ná bí neirbhíseach. Tá seo sábháilte, tá seo díreach cosúil leis an Nigerian Lotto. Chomh sábháilte. Anois, uafásach nach bhfuil sé nuair atá tú amach ag siopadóireacht le do mháthair agus deireann sí leat, 'Ó, cuir é seo ort. Ó, cuir é seo ort, tá sé an size ceart. Cuir é seo ort. Agus caithfidh tú abair léi, 'Mháthair, is féidir liom mo condoms féin a cheannach. Bhí mé ag léamh an lá deireanach gur taitníonn taitníonn fir a bhfuil dainséarach le mná na laethanta seo. Taitníonn fir a bhfuil dainséarach le mná na laethanta seo. Bhí mé ag léamh é sin nuair a bhí mé ag tiomáint. Tá mé dainséarach. Níl fiú license agam. Tá mé dainséarach. Níl m'uncail in ann páistí a dhéanamh. Tá seo an-bhrónach. Níl sé in ann páistí a dhéanamh mar tá sé fear agus níl siadsan in ann iompar clainne. Sin an joke. Ach tá m'uncail, tá sé ag dul amach le bean Rúiseach. Tagann sí ón Rúis agus taobh istigh de sise tá bean Rúiseach níos lú. Vladimir is ainm di. Sin an bean. Ar aon nós. Caithfidh mé féach ar mo nephews na laethanta seo. Cad a bhfuil an Ghaeilge ag nephews? Neachta. Ceart go leor. Neachta, ok. Bhí caithfidh mé féach. Nianna. Nianna. Ceart go leor. Níl sé níl sé cad a bhfuil neachta? I just offer nephews because tá mé chun díospóireacht a dhéanamh. Right, is féidir linn just ná bac leis an joke sin. No, caithfidh mé féach ar mo nephews na laethanta seo agus bhí mé ag imirt peil san pháirc le mo nephew an lá deireanach agus leathbhealach tríd an cluiche thit sé ar an talamh agus ghortaigh sé é féin. Bhí sé uafásach ach fós bhuaigh mé 10 a 0. Anois, bhí mé ag fáil an bus an lá deireanach agus bhí mé an chéad duine san scuaine ag an bus agus stop an bus díreach os mo chomhair agus mé chun dul ar an bus agus ansin bhí seanbhean, ní fhaca mé í, agus rinne sí iarracht an scuaine a scipeáil. Ní fhaca mé í agus bhí muid squashed san doras. Sheas muid ar ais agus dúirt mé leis an bhean, you know, ar aghaidh leat, ar aghaidh leat, brón orm, ar aghaidh leat. Ach roimhe chuaigh sí ar an bus, dúirt sí go dtí a cara, Ó, níl aon meas ag daoine na laethanta seo, níl aon meas acu, agus ar aghaidh léi ar an bus. Agus ansin shiúil mé, shiúil mé suas go dtí í agus dúirt mé, B'fhéidir go mbeadh meas ag daoine muna raibh daoine ag scipeáil an scuaine. Yeah. Bhí mé an-sásta liom féin. Chun an fhírinne a rá, níor dúirt mé é sin. An rud a dúirt mé ná, Oi! Piss off agus rith mé suas staighre. Ní raibh mé in ann smaoineamh ar aon rud le rá. Deir mo sheanmháthair, deireann sise, is féidir leat fáil amach faoi fear, an tslí is fearr chun fáil amach faoi fear ná féach ar cén saghas brógaí a bhfuil sé ag caitheamh. Má tá sé ag caitheamh socks agus sandals, stocaí agus sandals, tá sé aisteach, ná bac leis. Má tá sé ag caitheamh buataisí móra, tá sé ag iarraidh a bheith níos ard, ná bac leis. Má tá sé ag caitheamh moccasin, is é sin an saghas bróg a chaitheann cailín, tá sé homaighnéasach, ná bac leis. Chaill sí a post i Debenhams. Ach fuair sí bás, fuair sí bás, mo sheanmháthair, bhí sé an-bhrónach, fuair sí bás mar gheall ar guth bocht. Ní raibh an guth bocht aici, bhí an guth bocht ag mo sheanathair. Tá traein ag teacht! Anois, an taitníonn madraí leat? Madraí? An bhfuil madra agat? Níl. Ó, faigh madra mar sin. Anois, anois, rinne na páistí tromaíocht orm nuair a bhí mé ar scoil. Bhí siad uafásach, rinne siad tromaíocht orm. Bhí sé uafásach, ní raibh a fhios agam cad a dhéanfadh mé, ach dúirt mo mháthair liom, úsáid aon rud atá agat chun stop a chur leis an tromaíocht. Ach an t-aon rud a bhí agam ag an am ná interpretive damhsa. Chabhraigh sé sin. Agus chuala mé an fuaim de duine amháin ag gáire ansin, bhí sé, tá sé uafásach an fuaim de duine amháin ag gáire, go háirithe i rith gnéas. De ghnáth déanaim é seo as Béarla agus tá joke amháin agam as Béarla a bhainim úsáid as an Ghaeilge agus tá mé chun é a dhéanamh anois agus feicfimid an bhfuil sé greannmhar nó nach bhfuil mar ní raibh aon duine ag gáire. Níl sin set up maith i gcomhair joke. Famous American actress Mila Kunis is the famous American actress Mila Kunis. She's the latest American celebrity claiming to be Irish. And her name, roughly translated from the Irish, is Thousands Quiet. Mila Kunis. Níl sé greannmhar, sin tá go an freagra anois. Go raibh maith agaibh. An bhfuil aon duine, an úsáideann aon duine an idirlíon anseo? Gach duine an idirlíon. Is fuath liom an idirlíon though. Caithfidh tú a bheith suas chun dáta le gach rud ar an idirlíon. Muna bhfuil tú, you know, leagann tú síos, níl tú suas chun dáta. Tá mise suas chun dáta le gach rud ar an idirlíon. Tá mé ar na suíomhanna idirlíon go léir, Bebo, MySpace. Suas chun dáta. Joke i gcomhair na daoine óga ansin. Suas chun dáta leis an idirlíon ach Bhfuil mé ag dul seo? Caithfidh mé féach ar mo nótaí. Ó, tá mé, an úsáideann aon duine anseo dating websites? Dating websites? Úsáideann mise dating website, tá mé ar cheann dóibh. Ceapaim, tá mé chun dul tríd mo dating website profile anois daoibh. Tá seo saghas. De ghnáth tá sé as Béarla ach tá sé i gcomhair anocht. Ar aon nós, seo mo dating website. Seo an pictiúr dom a chuirim suas ar mo dating website. Sin é. Feiceann sé cosúil le reoiteoir, mar tá sé. An fáth gur chuir mé an pictiúr seo suas ar mo dating website mar ceapaim go bhfuil sé tábhachtach. Níl tú ag iarraidh a lán a thabhairt amach roimh an first date, you know. Ag iarraidh bheith beagáinín cool. Just smaoinigh mé air sin anois. Fuair sé an reaction sin. Sin an pictiúr. Ar aon nós, seo na ceisteanna a fhaigheann tú ar an suíomh seo chun date a fháil. Cén, cad is ainm duit? Sin ceist éasca. Máirtín Angáil is ainm dom ach níor chuaigh mé don ainm sin. Tá sé saghas leadránach an ainm sin, Máirtín. Níl aon duine suimiúil leis an ainm Máirtín. Angáil, sin just ainm comónta Gaeilge, nach bhfuil sé? Sin ró-chomónta an ainm sin. Chuaigh mé don ainm Ryan. Is ainm. Sexy é Ryan? Tá a lán sexy Ryans anois, you know, Gosling, Seacrest, Tubridy. Sexy Ryans anois. Agus i gcomhair an ainm eile, chuaigh mé i gcomhair, chuaigh mé i gcomhair rud éigin cliste, tá mé ag iarraidh cailín cliste. So chuaigh mé i gcomhair Sudoku. Sin rud cliste é Sudoku. Tá sé chun fáil níos greannmhar ná ná bí buartha. Ryan Sudoku is ainm dom ar an suíomh idirlín seo. Agus ansin an chéad cheist eile, cur síos ort féin. Déan cur síos ort féin. Agus an cur síos a dúirt mise ná is mise an saghas duine a bhfuil ana, tá mé ana mysterious. Yeah? Tá mise an saghas duine a bhfuil ana mysterious. Nó an bhfuil mé? Chéad cheist eile, cad a bhfuil tú ag iarraidh fháil, cad atá tú ag iarraidh a fháil as an suíomh seo? Tá mé ag iarraidh fháil, díreach ag lorg duine éigin eile a bhfuil ag iarraidh caidreamh atá dáiríre agus mature, yeah? Agus ansin chuir mé smiley face mar seo. Anois, leis an eolas sin, ní fuair mé a lán responses, chun an fhírinne a rá. Fuair mé response amháin though, as, tá an pictiúr agam anseo den bhean, b'fhéidir níl sé ceart é a thaispeáint, ach fuair mé response amháin ar an suíomh, seo an bhean. Beyonce crossword is ainm di. An-chliste. Tá sí an-the. Mise ag seachtain ag scríobh faoi seo. Anois, fágfaidh mé sibh le seo. Níor bhain mé taitneamh as an scoil nuair a bhí mé níos óige mar cuimhin liom ar scoil dúirt mé le mo mhúinteoir tá mé ag iarraidh a bheith comedian nuair atá mé níos sine agus dúirt mo mhúinteoir liom chun a bheith comedian caithfidh tú a bheith greannmhar as barr do cheann agus Martin níl tú in ann é sin a dhéanamh agus nuair a dúirt sí liom ní raibh mé in ann a bheith greannmhar as barr mo cheann dúirt mé léi Piss off agus rith mé suas.